tikaonato chithunzi chimene chikusewera paskini pathopo cha Malady Devils kapena kuti anyamata amaniyo ndi nzawo asenza mbuzi chikuyenda paskini pathopo. Akuluakulu amenewa ndikuti atapidwa ndi polisi ku Lilongwe ku mitundu kumeneko. Ena beto kumazafunsa kuti kodi chachitika ndi chani kuti makosana amenewa atapidwe. Ayi ndithu potenga ndi polisi kumeneko makamaka a Sub Inspector Migodi asimikiza kunena zona kuti makosana awiri amenewa atapidwa ndipo mlandu wawo umenewo anapalamula dzulo pa 22 Machi 2026 kumeneko ku mitundu. Ndipo pamene tikunena pano ali muchiloposi chawo pamene akuyembekeza kuti apite nawo ku bwalo la milandu akayankhe mlandu wakuba. Nkhani yake nzonena kuti anaba mbuzi imene tayiona ayisenza manjayo. Nkhani yaketu ndiyosekesa basi imene inakhalira mabe tikuyalirani kuti muthe kuitolera bwinobwino chimene chinachitika chenicheni. Makosanatu awiri amenewa onsewa amachokera midzi yosiyana komweko ku Lilongwe cha ku mitunduko. Mbali yake ndekuti kwa ati Chaza anyamata amenewa mayina awo ndekuti ndi Vincent Kamaja, iye ndekuti amachokera pamuzi umene umadziwika zonena kuti Zauluka, zaka zake zakubadwa ndekuti ndi 18. Pamene winayo zina lake ndekuti ndi Kosamo Harrison, zaka zakenso zakubadwa ndi 18. Muzi umene amachokera ndi Tsinkha komweko kwa ati Chaza. Nde magayi amenewa anapeza zoti anatengana ulendo wa ku mitunduko nde anapeza zoti akudusa pena pake pa khomo lina lake ndikupeza zoti anaona mbuzi imeneyo akuti mwina wake ndi Manesi Benjamin. Nde atapeza zoti ayipeza kaya anaona zoti palibe anthu chani ena samaoneka, anapeza zoti magayi amenewa kainali pachingwe anangoyimasula ulendo nawo ndekuti kamachalira kuti akagulisa kuna njiri kaya ndikuti paja kuna njiri kumene kuli msika wa mbuzi kwambiri anthu amakhala kukagulisa kumeneko. Of course amathanso kupitisa misika ina around Lilongwe pano. Nkhani yake ndimeneyo kuti magayi amenewa afuna ndithu akayipese ndi cholinga choti apeze kena kake. Ndetu tsoka likalimba makosana amenewa anaoyamba ulendo wawo apeze zoti amadusa pa road block chakumeneko ku mitundu tikhumbe kuti kwa amene tinapitako ku mitundu tikudziwa bwinobwino after ndekuti training pasogolopo pali road block ya polisi imene amachita cheki ziwiri zitatu. Nde pa road block anadabwa makosana amenewa asenza mbuzi imeneyo kwa ayimisa kwafunsa ziwiri zitatu mbuzi mupitisa kuti magayi amenewa kuti ambuzi ndi athu. Nde anapanikiza pamene paja kwafunsa kuti zikalata za mbuzi zili kuti magayi akuti tilibe kalata. Ndanawuza zoti ngati mulibe kalata ndekuti siyani pa mbuzi pokhapokha mukabwerese kalata zimenezo pamene nomuza atenge mbuzi imeneyi. Nde magayi amenewa anayichola kanapita kuti kapenyano masamo kumeneko ndikupeza zoti abwerano ndi kalata za mbuzi imeneyo. Nde kanajudula ndani makalata amenewa anapeza zoti polisi kuzawerenga makalata basi ankuona zoti umboni ulipo kwanira nkuapasa mbuzi ja magayi wa ulendo kumapita. Asanathe mtunda wautali kunapeza kwatulukirano mwina kwa mbuzi imeneyo amene watundi a Manesi Benjamin nkuafunsa polisi aja kuti kodi simunaoneko anthu ena ake anyamula mbuzi. Nde kayaso mwina kwa mbuzi anapangidwa tipi ndi anthu ena ake makamakaso khuzana nduti anaona magayi amene watasenza mbuzi imeneyo. Nde anapeza zoti wafotokozera bwinobwino description ya mbuziyo. Nde apolisi anazazindika kuti mbuzi yake ndi imene anasenza makosana amenewa ayinakosamo. Nde pamenepo polisi sinachedwe inayamba kuwalondola magayi amenewa. Nde bwino wake anali kuti sanathe mtunda wautali anapeza zoti apeza magayi amenewa kwapeza kwamugwandira kwafunsa mafunso awiri atatu kuwapana bwinobwino pamene amazolola zoti mbuzi imeneyo anachita kuomba chaku mitundu komweko. Kusatira pamenepo ndati polisi sinachedwe kuwatenga ulendo nawo kafunsa inoka mbuzi kuti mbuziyo ndi imeneyo tayipangene identify wanaloza kuti ambuziyo ndekuti ndi imeneyi basi noto. Pamenepo ndi pamene zawe zoti magayi amenewa aponya nchiloposi moti padakali panopa ndekuti akuyembekeza kupita nawo ku bwalo la milandu ndekuti no akamaliza kutolera madetails zonse bwinobwino kumenekono ndi kumene akavomere kapena akukana mlandu umenewo. Nde paja potenga ndi penal code makamaka tikapita pa section 278 imafotokoza bwinobwino kuti munthu akapezeka ataba chilango chake ndekuti ndikukhala ku ndende pamene papa ndekuti minimum imatha kukhala zaka 5 komano zikatengerano oweruza mlandu umenewo komanso ngati angakavomere kapena kukana potengeranso ndi mmene nkhani zake zikayendera kumene ku bwalo la milandu. Ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani imene pamene tuna zoti Malady Devils ku mitundutu mboma la Lilongwe after maluzi atachapa anapeza zoti akaomba mbuzi zomweno kumapito kwake athera muchitoposi. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma malemekezanso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngoti nkhani zambiri zomwe achitika ndezi zitakufikirani mosavuta.